Betway Premiership iqembu ke le-Orlando Pirates selimemezelile ke ngokusemthethweni ke abadlali ke abane elibasayinile ke ukuze ke bangena ke kwisizini ke entsha ke yaka 2025 no 2026 ke amaBuccaneers akwazi ukuthi bavikele ke indebe yabo ke ye-Betway Premiership njengoba ke vele ke kuyibona ke ompetha ke be-Betway Premiership. iBuccaneers ke selisayine ke abadlali ke abane uqala ke uyena ke umthetheleli Mthiyane ke ovela ke kwi-Stellenbosch umdlali ke lona ke odlala ke eswini oneminyaka ke engu-25 ke kuwona ke unyaka lona ke ka-2026 kanti ke umdlali ke wesibili uSibangani Zulu yena ke ovela ke kwi-Richards Bay okwiqembu ke lalaphana ke eThekwini ke eRichards Bay iqembu ke eliholwa uyena ke ubaba ke uJomo Biyela kanti ke umdlali ke wesithathu usayine ke iOrlando Pirates ke ubuhlale Ngwato ovela ke kwiSiwelele FC lona ke umdlali oneminyaka ke engu-20 ke umdlali ke odlala eswini ke odlala ke njenge midfielder yena ke ubuhlale Ngwate ke uyena ke umdlali wesithathu ke oseke sayinwe ke iqembu ke le-Orlando Pirates bese kuthi ke umdlali ke omunye ke naye ke osayinwe ke i-Orlando Pirates ke uGampani Lungu ke umdlali ke lona naye ke obekadlalele ke iqembu ke Isiwelele kanti ke lo mdlali ke uneminyaka ke engu-27 kuwona ke unyaka lona ke ka-2026 kanti yena ke ngokudabuka uvela ke laphana ke ezweni ke laseZambia ungumgadli ke yena ke uGampani Lungu kanti ke mawukhumbula kahle uLungu njengoba ke isizini bese izophela ke kunomdlalo ke lona ke owamangaza nje abantu abaningi isikhathi iMamelodi Sundowns ke ishaya ke Isiwelele ngo-7-4 uLungu washaya ke amagoli amathathu kuwona ke lo mdlalo ke loyo kanti ke kwisizini yonke ke masimbheka ushaye ke amagoli ke awu5 nje kuphela kwisizini ke lena ke esiphuma kuyona kanti ke amaBuccaneers ke njengoba sewomemezelile ke abadlali ke lana ke laba ke abana sazi ukuthi ke mhlambe ke izoqhubeka ke ngokuthi ke isayine abanye noma ke mhlambe ngokubona kwabo ke kuzosho ukuthi ke sekwanele njengoba ke sebasayine ke abadlali ke laba ke abana sobona ukuthi mhlambe ke mabafika ke kwiqembu ke le-Orlando Pirates bazokwazi ukuthi mhlambe ke bayilwele indawo yabo ke kwi-starting lineup noma ke mhlambe ke nabo bazofika nje kube nzima ukuthi ke bathole ke indawo ke kwi-starting lineup ngoba ke mawubheka vele iqembu ke le-Orlando Pirates iqembu nje elinabadlali ke mawubheka nangesizini nje lesiphuma kuyona bebadeserve vele ukuthi bangakwazi ukuthi ke bayiwine ke iBetway Premiership ngoba ke emidlalweni eminingi abayidlalile ke mawubheka nje Orlando Pirates bedominate vele emidlalweni nje eminingi abayidlalile nabadlali nje abakhona ke abadlali ke abayimisele kakhulu kusho khona ukuthi ke mawujoyina ke Orlando Pirates kuzomela ukuthi ke usebenze kanzima ukuze ukwazi ukuthi ke uthole ke indawo yakho kwi-starting lineup.